Jotono khulumkha chibai tei khani khorang channel ang samung jamatia tini jong silaiano nailaiano khoroksa borok okra angkha tamkhe bo belai khe kwrung kaisa talented borok bo kaisa koktang siyani kwrung boni koktang no khana khangkhe jeng bohok raksai mobo ma monaigo tei sak je tabo cholai tongmani bus stop obono bo kalairoi bo saimano tei munui kothok khebo bo sagui mano omo hai khaigui bo koktang siyani kwrung tamkhe ba bo huijak hai wngtongo kebo bai bo sijak wngtongo bo chini logego tini tak tongo bo bai jeng koklam kisisa salayano boni bumung ro akrok kisa swnglaigai sinilayano acha da nini mungkhe toma ani mungkhe Horendra Jomatia bo kamindi kironi ingkha angkena age kuar kamio ang asayu tabok khena kuar khaparo thangkha aro ani kisu sompoti tongmani ba sompoti ganaro ang thangei nau hu tangui tabok tong kuar khaparo jeng tole mia horni program rogo nini koktang ro akrok nailaikha tei khobo khana thokjakha sakni je bus stop tabok je tipra hago tipra saroni je cholai tongmani bus stop oro bo kalai jago mobo munui kothok bohok rok akrok sagai ni ma munui laikha hingkhe usokhe nung talented tongmani kono program kotor chini tipra saroni program rogo nung invite de khaigei bode ma khaitrangkha program rogo kebo ano koktang rok sapai di sanai kari ma hapana ang o program o sagni program ani kristoni program o hangke ang thang acha belai khe kaham mane bai bai ringjak kha hingkhe kobokjak kha hingkhe thangnai haisible kobok jakhe to ani kristo takhuro jodi kobok ha ba non kristo phano jodi kobok ha ke ang thangnai belai khe kaham hingkhe tei kaisa kok jeng tolemia phorok khana laila ha belai khe khobo khana thok babu bus stop hingkhe nung omo haikhe seimani ba wan sogui seimani bomoti hai no tuigui wan sogui haikhe bo se khana thoke seyei man soimani na omo khe na ang soimani khana bura buri rokni je salangmani nabo kisuta ang khana jak age boro rok huk khlai chalayo huk tanglayo botra namo bura buri rokni hukang khana jak angke ang nije bo nugu angke bono wan sawi nai la hakla huk baisi borok sanai kabangma khlai mai huk hogui mai kailai si mai bosoni sogyarok akrok mewa kalayo boder pot makra rau khau bolong tau khau ake mai sogyarok ke age borok rok belai ke kosto khlayo besano lekha phorongani moto borongni kono buddhi kroi omai khlai kono mote thangui phaibai o kokrono wan sogui nung sei haita age bura buri roni kokrono bo khana mani obro khana mani no nung sei haisible hingkhe tabo lukurok bo haini kabangma sia tongkhoni ni sini mungrok tei nini koktang rok kabangma chini tipra sarok khanaya tong tabo nung chungno tabo camera ni bwskango sai khana rok hangkhe chini tipra sal lukurok kabangma no abono khanai manai nini talent no nugnai sinai hingkhe nung bo haina program kotor chin tipra saroni program rogo invite ngui mano hingkhe nini talent je swijak tongmani oborono tangsa tangnui chungno poregui sagui khana rodi hanoi ang koi belajan hambai hai kobok nai sini kuar mothani isa report of Iwani bangai oila jang soimani rong tau bombora hi soimani ba fast te ani boilani
와 속문고 kok tang sakra 바이케 oren bero jamadeno 바이케 그 아게니 버러로 당의 dobo 사이 oron 페이마니 krikana 오네 코스토 클라이시 jeng thalai phne kiyan 버러 rayo 지번노 mata 버러니 삭 방노 rayo 버러 mata ni no 코스토 bodo 클라이시 당의 사이시 버살라 가사이 페르마야 캐시 joto 버러 kulungka 앞으로 파이래 rayo mata establishing mani 액tum approaching 7 family 와 속나이 내려게 성 문의선이 31 berang 와 속문 것이 지니 드라이로 마야가 앞으로 아게 family kemang 하이니 방의는 안 보는 맛술 벨라이 카르소소 부라로 살랑만 있다 맞아 뭐데 하이 맛이 호통라이 버와 부라로 너 하이 재미서 성나이게 벨라이 개와나만 성사케 버럭 살 하파탁락해 사다 호까지 사시 11 members 아로니와 mota 2001 볼롱 토마사로 머크라로 와우로 오후고 rayo mata no 하사선 샤우 볼롱 코토르만 봐 yang 이거 사이싱 사이니 탕락이야 korban 베베 동고 어마 모사 동고 하파는 버러 코스토 모스토 클라이 아겐 버러로 코나 모테이 클라이 마이 소야 파는 마이롱 소야 파는 버선이 소야 파는 버러 바자니노 나우야 코 이라선 바이 앞으로 아게라 손사시 그루 솔레야코 아스거든요 রেশন চাইছি মাইয়াখো রলাইয়াখো সরকারি বাবেতা ও সময় রব বেলাই কে ক্রাইসিস বরক লেখাপড়া তো দূরের ক আপর চরাই রব লেখাপড়ে মাইয়া মাসা মুসত আনি বাবানি সমান দাও কিসা হাসাল রবকে টাউন রবকে রাঙ্গানাংকে পরে মানে রাঙ্করি ইনকে বরকতে পরে মাইয়া ও মাই রকে বাথাক থংই জাতা কগ্রনো নং সৈগো হাইসিবলে ইনকে দ 팩 날하다 기점이서 바라파 수작하나 기사 곰팡 수작하나 아빠는 솔레만 일에 엄하게 솔레가 아니 안 롱도 범무라 마수이다 훅 알아 그 범무라 와그훅 거기 망 하타이 게 훅 있으신 아마 살아이제 내가 거꾸로 버럭만은 그 타이스모럭만은 마이브 기사만은 엄하이 베이 클레이 생 친구로 하자 다 코스토 makuk ni de makuk mo 이게 우ကော노 뜨이 세이나 이게 더성 카나나니 무소기 똥카 스시 사시디 뿌시 포레시 아게 안 어런도 범무라 makuk mo thane de to 하너이 안 phaijak de to 소이마니 makuk mo thane bi sofali na 신이 다소니 멍캐티푸라 성동만이 암사여 범무라 까미 똥라여 비크라 강느라 저도 까미여 마사바그라 마사바그라로 마니 그 속들이를 와요 마사바그라 더이라이 탕라이 부리부라 버사양 공사 설라 오그라 하적마이카 거라이무라 사족도 버카 나이로이 아냐 베트라 빵다살라여 스라이 코나이 오그라 사크라 두코 마나이레 버사 사크라 볼롱 나일라이카 구리 범무라 하파르 코토마 하타이 하크라 사위라 똥카 볼롱도 그라 와콕 작라이카 뜨샤부프라 훅 라이카 부스바크라 그파이와 작카 볼롱 사크라 훅 속사카 상와 호코트라 마이콜 까이라이카 상로이다므라 땅의 기비우 잡으라 보브라 타야레 생카 코클루 사쿠무라 모솔레 타이테우 베데부프라 보노 팔테나이 켈리아무라 파이토 보나이 부사고구라 마이부 모사카 낭나이 세카라 나올레 그리 나카이딩게라 후고부 하파이카 볼롱 무크라 사프로이 샤우 야그라 데브라 하와 사왕레 그리 카조라 마파니 삭생 정레비크라 두마 파이메야 박사고트라 하게세 더이탕마이카 부리부라 바리게 땡톨레라카 복바이 토트라 25 mo ta money
बेलायखे खोनाथाव एकदम बास्तब सिनि आगिनि बुरा बुरिनि सामो तांतै जाय फाइमानि उ कग्रं खाटाबो बेलायखे खोबो खोनाथाव इबो मोनै कथाव इनखे ते काइसा मियाफ्रो आं खोनामानि दामरा दे फालसा हंखामो अबनो र आग्रक निनि यागो तंखा हंखे बनो बहायने खोनारखे जानाय एबा केबा ते काइसा कुनो तद तंग Temana मियाफ्रो हरो जे जों खोनालाय माने दामरा फालसा हनै बोहैबाय वालायलाय Kaisa kolong tabo fana je tui tu ko woi ready nui tong nai rok barang mang bomong thak bang tongka bono ang dai phaiba rotu bang kolong mangral yako Kokri te oinano phanu je nang plan khai to mani abono phanu acha omokhe singo ha phaiba ni bang oi serai rok ni warai yang hi ya oi jota no butu khlai oi sini serai rok ni warai asal la oi jaga na lai tong lai ni sanai tabok ni juk de hosne solai tong omo kaisa bisi kebang ni beskang ni juk de honai to samalia apa na oro warai hiang koktang ni bang sini komo lengo moto satrai toisa ro kongo asai therai bolong khasuro rotong orai hapeng masangroi musiba berai Kumar belenggo biru bang berai betai ni bangai sawo ba berai sameng nang nai legati bau berai lekharing yake sak ni lekharing ma bo sak ni hakrai pore nai ni beskanggo gobang ma yakrai bono ma barnai pore nai serai lai ma yakele kelai nai warai Baru thangma khe makanai korai pore alang phangki sasarai moi besaya mulai moi pherai rotoi phiau karai khosoi sao awandru bukhrai ma phale kanjak sawo susundrai hatia phal jawo roi khangrai ma boi phaijao rang khok bukrai besale nawo sola bukrai Guri berayu mela hangrai, payu salayu khoni bai denrai. Ma phale hajagu ani apurai, lekha pore ya thangkha sakrai. Baya kerikha, paisokha sokrai. Yakung yak gobang khosai samaya bolong sindrai, boni sakaisa paisokha derai. Bono kelaijak hakon ni warai. Election saya ko sedang belai ke kanathau naidi sini tipra sarok usukhe talent gnang gereng gereng tong toma kheba paraliago tongmani bagai kona kobjago tongmani bagai जों sini jagya seimaya omhai kabangma ungdi tongbai usukhe kanathau usukhe monai kothau usukhe bastobo kalaijak omhai khaigei bo koktang seiyo tomakhe kebo o koktang rongno khananai gori hai khaigei kamagei tongkha hingke जों jikon sasa program JCY ni program khaithaniko bisi breng breng no bo phaigei जोंनो koktang khanarau bastop ni koktang ake ang tini jongui na kha bono interview nagei kisisa sinimung ba sinijak mung rinani hanai hingke nirok je nai tongnai video nirok bahaina a koktang no khana thaujakhe program ro akrok khailai pro hingke bono invite khaimano boni kami hingke ba bumung hingke tomasing khama kuar khapar boni kami tuidu Amarpur Udaipur area go hingke nirok bahaina o program no ba nirok program khaipro apro bono program go invite khaimano boni koktang kaha kaha tei bu monai kothok tongo kabang mano boni seijak tongo gendro bono invite khaimano tei boni sinimung bahaina bo mano bo tei bu sijago chini te prasa tei bu kusoka khani khorang channel o jotono hambai da nono bahaina hambai Sesi tisong di flaneng sini JCY kini bangai